Mungu trende. Shi Mungu trende. Ewa. Tsitrende na Peter Auchi. Ari wende zaho. Ari wende zaho. Nawe, Santia. Samahani, mina. Arbitre atsandise kwa mwana. Yekele raho yozi aidja. Ne wakati utawisa. Wakati, mebaye kwa duniani kwa sababu yuni, kamtomo shindana. Kabla tumlamu leo. Aroba. Arbitre. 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 Sha izo wanambia, aro wadjo tamengi kari zilo, abo warenge finale. Est-ce que iyo njo? Rangu jana. Wakati rilo nuwa unu, wangalizi watukufu, risa rindjia harimwa mshindo wa finale. Risa rindjia harimwa wo mshindo wa finale, pvwekao ngoshindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya nano wana wa Hamahame. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Wakati unu wangalizi watukufu mdjundao harumwa ye RTCMC hudja emana djune huzunane ye Ortega Live, nge tusabikiri mwambieni kana wakati rilo nuwa unu. Ngaridjundao harumwa mshindo wa finale, ushindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya nano wana wa Hamahame. Wakati rilo nuwa unu, ye match ngendeleao hata kwa hata ha faida hezi janibu zo mbili. Hata kwa hata ha faida hezi janibu zo mbili. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwena twasi ngenu ho. Fatwa Sulu, nalita harika balo, eto kapi, harika halali. Mpira ngwendeleao. Hatwari. Hatwari kabisa idjundra harumwa le goli la wana wa Itsandraya. Hatwari kabisa idjundra harumwa le goli la Itsandraya. Hatwari kabisa idjundra harumwa le goli la Itsandraya. Mpira wenda wana mpulwa. Ay, ay, ay. Hatwari kabisa bekao. Hatwari kabisa bekao ikaindjia harumwa le goli la wana wa Itsandraya. Asho hautoa. Mpira ngwendeleao, mpira ngwendeleao kama vinga ngenu wo. Ay, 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 mpira ngoshindaniwao harumwa ye milieu, eze ekipu zo mbili, mpira ngwendeleao. Mpira ngoshindaniwao. Hatwari kabisa. Ay, ay, ay. Wakati rilo ni wa unu, ngasi harumwa le bakia la mwando lahe wo mshindo finale bekao ngoshindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya no wana wa Hamahame, mpira ngwendeleao. Ay, ay, ay. Mpira ngwendeleao. Hatwari kabisa. Mpira wa djundra harumwa le goli la wana wa Hamahame. Ay, ay, ay. Mpira ngwendeleao. Wo mpira ngwendeleao. Lutsu sabikiri mwambieni kana ngasi harumwa wo mshindo finale bekao ngoshindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya no wana wa Hamahame. Lutsu sabikiri mwoneseni kana wana wa Itsandraya wasanga wena finale ndraru. Abeka wahundru bahati warenge ya leo. Yo finale ya nne. Wadjukani yo kale beshela kalitsibi. Yapvo iyo nde mana ikao wana wa Itsandraya usiku wa leo unu wadjihudumu kabisa ili washinde warenge finale ya nne harumwa yentsi inu. Wakati rilo ni wa unu, wo mpira ngwendeleao nguo hata kwa hata ha faida hezi janibu zo mbili. Wo mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Ay, ay, ay. Ay, ula fundi, abaya, emwanasi Mohamed Bati. Wangalizi watukufu, ndjundra harumwa ye Ortega Live nane ye Comores Actualité hudja ye mana June News Comores. Hudja ye RTSMC, lutsu sabikiri mwambieni ukana usiku wa leo unu ngaridjundra harumwa ye tournoi bekao yende na ubarnamajishiwa no wana wa Bambao he makswada ya ulekeza ye amani no usalama no mwenshi ndro wahe mwana Mbambao djundra harumwa yentsi ya Tunisie. Iyo nde mana ikao usiku wa leo unu wapara wana ye mabavu yontsi pia ili wadje watsabuhe pvadzima ha usaidia le shama laho wana wa Bambao, shama ikao usiku wa leo unu ye Bambao ikantsi haifubatro. Zo nde ze nvuu, nane ze fikira, nane ze juhudi za zuki watru, coach wahe le djina la Bambao, doyen wahe le djina la Bambao, zuki watru mbaba wa David, wende mdru bekao ikao usiku wa leo le djina la Bambao likantsi haifubatro. Izo nde ze nvuu zahe watukufu wa daraja. Yapvo mdru Hamadu wo, lazimu rimshukuriye ndjema kazi wolo mbaba wa David. Usiku wa leo unu, wana wa Bambao waripara harumwa mshindo wa tournoi. Wakati rilo ni wa unu ngasi harumwa mshindo finale bekao ngoshindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya nano wana wa Hamahame bekao. Wakati rilo ni wa unu, hata kwa hata ha faida hezi janibu zo mbili. Wangalizi bekao ngamridungao harumwa ye Ortega Live nane RTSMC nane bana June News Comores. Nane wadjundra harumwa ye page yaho wana wa Itsandraya. Wadjundra ronzi ba hunu Tunisie. Wo mpira wendeleao, aïe, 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 ama. Gardien de but. Gardien de but wa wana wa Itsandraya. Gardien de but wa wana wa Itsandraya hambano. Ani, ngodo subuti ya meola Courtois. Inamna yaka urenga wo mpira ula. Wo mpira wendeleao. Wo mpira ula wa touche. Ha faida yaho wana zijana wa Mahame. Wo mpira ngwendeleao ngasi harumwa le bakia la mwando. Hata kwa hata ha faida hezi janibu zo mbili. Wakati rilo nuwo unu. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Ani. Aïe, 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 goli la mwando. Goli la mwando la ntrane mwananyasi Dayef. Goli la mwando la ntrane mwananyasi Dayef. Goli la mwando la ntrane mwananyasi Dayef. Goli la mwando. Goli la mwando la ntrane mwananyasi Dayef. Goli la mwando. Goli la mwando. Wakati rilo nuwo unu. Wakati rilo nuwo unu. Wana wa Itsandraya wahisa wahantsi le goli la mwando lao. Harumwa le bakia la mwando. Wakati rilo nuwo unu. Bidzima ha kabu. Ha faida yaho wana wa Itsandraya. Wakati rilo nuwo unu. Ndo tso sabikiri mwambieni ukana ye Itsandraya ngwona finali ndraru. Harumwa entsi inu. Yapvo usiku wa leo unu. Ha dzitso la kitrangazadji. Ngariwonao hama, beso wana wa Itsandraya ngwadjo uka urenga finali ya nne. Wakati rilo nuwo unu, haukaya harumwa le bakia la mwando, déjà wahisa wahantsi le goli la mwando lahao. Sha, pvanu mpira, shindri buruburu. Yapvo, ngaribushiriyao amani na usalama hezi ekipu zo mbili. Wo mpira ngwendeleao, wo mpira ngwendeleao, wo mpira ngwendeleao. Touche ha faida yaho wana wa Mahame. Touche ha faida yaho wana wa Mahame. Wakati rilo nuwo unu. Wo mpira ngwendeleao. Wo mpira ngwendeleao. Wana mana yefunge nuwo. Khalati wekao ifanyiliwa. Wakati rilo nuwo unu ngaridjundra harumwa mshindo final. Wekao ngayindjiao harumwa unkade wahe tournoi wekao yende na ubarnamajishiwa no wana wa Bambao. Usiku wa leo unu urambe wakati rilo nuwo unu. Wo wana wa Itsandraya wahisa wahantsi le goli la mwando lahao. Ngasi harumwa le bakia la mwando. Ngasi mpira ngwendeleao, hatwari. Attention ngeno mpira, attention ngeno mpira, attention ngeno mpira. Mpira ngwendeleao. Touche ha faida hele djira la Mahame. Touche ha faida hele djira la Mahame, wangalizi wekao ngamrangaliyao. Mpira wendeleao. Mpira le bakia la mwando lisa likaza pvanu. Bakia la mwando lisa likaza pvanu. Ndo tso sabikiri mwambieni ukana wakati rilo nuwo unu bidzima ha kabu. Ha faida yaho wana zijana wa fundi Antwai. Haukana wakati rilo nuwo unu wana zijana wa fundi Antwai wahisa wahantsi le goli la mwando lahao. Yapvo ndo tso sabikiri mwoneseni ukana harumwa wo mshindo finali unu, urengwa funvu ni baadhwi ya madhwamana wekao ngwadjundra harumwa entsi inu. Hama ndo tso sabikiri mwambieni ukana ngariwonao ye raisi wahele djera la Mitsamihuli hadungwa ne raisi wahele djera la raisi mzamani waho wana wa Komori, mwanama Said Faisal, hadungwa ne raisi wahe Conseil des Sages waho wana wa Itsandraya, mwanama Mohamed Farouk, hadungwa ne mwanama ingénieur en finance wekao nde twamaa yahe Komori rilindao, mwanama Farid. Hadungwa ni zinki watru doyen wahe le djera la Mbwankuu. Hadungwa nde raisi wahe le djera la Mahame mwanama Ali Yamani Hasim. Hadungwa ni ye mwanama mwandzani wangu, ye msamali waho wana wa Itsandraya, mwanama Hamada Habudu. Baada yapvo hadungwa ye mwanama Muswaba, o makamu raisi. Hadungwa ne raisi waho wana wa Komori, mwanama Fakri. Hadungwa ne mwandzishi jimla wahahe. Hadungwa ne komiseri wahahe. Hadungwa ne PCC wahao. Hadungwa ne raisi wahe le djera la Bambao. Hadungwa ni zinki watru, doyen wahatru Rasalani. Hadungwa ne raisi mzamani wahe Haurambe, nde raisi wahe CENI, raisi wekao nde yakao haina voti zilo harumwa entsi inu, sha ye udhwaminishiwa zo zinki watru. Baada yapvo ngaridjo redjei harumwa mpira, ngaridjo uredjei harumwa le dakiya la pvili wekao ngalishindaniwao baina yaho wana wa Itsandraya nano wana wa Mahame. Haukana mpira ngwendeleyao wakati rilo nuwo unu, mbidzima ha kabu ha faida yaho wana wa Itsandraya wakati rilo nuwo unu. Yapvo ndo tsusabiki rimwambiyeni kana mpira ngwendeleyao, wo mpira ngwendeleyao. Amma hu Azidini kashindra uparisa, wo mpira ngwendeleyao, wo mpira ngwendeleyao. Wakati rilo nuwo unu touche, touche, yende na uvuriziwa. Wo mpira utola usiswa pvwari, woshindwa na Antoine, Antoine attaquant phare wahe ya Mahame ngenuwo, amma hu kadjashinda ya uparisa, kadjashinda ya urenga. Wo mpira ulawa, wo mpira ulawa touche, wo mpira ulawa touche, ha faida yaho wana wa Itsandraya. Utsusabiki rimwambiyeni kana wakati rilo nuwo unu, wana wa Itsandraya ngwao na finali ndraru. Ha dzitso la kitrangazadji, ngariono hama be usiku wa leo unu ngwadjo kaurenga ye finali ya ne yahao. Haukaya le dakiya la mwando lisa lipviri dzima kwa hata ha faida yaho wana wa Itsandraya sha amma hu wanu mpira shini buruburu. Yapvo haukaya wana wa Mahame usiku wa leo unu wadjipaniya kabisa. Kana usiku wa leo unu mpaka warenge finali yinu. Amma hu wo mpira ngwendeleyao. Wo mpira ngwendeleyao. Wo mpira ulawa touche ha faida yaho wana wa Mahame. Wo mpira ulawa touche. Mpira ngwendeleyao hatwari kabisa harumwa le goli la Itsandraya. Amma hu, wo mpira ulawa touche ha mara ya pvili. Hatwari kabisa, hatwari kabisa, hatwari kabisa harumwa le goli la Itsandraya. Ay, ay, ay. Goli hauna mara. Goli haurenge. Arbitre sa. Katsotera. Wakati rilo nuwo unu. Changement. Waso, waso. Mpira wendeleyao. Mpira utolwa kombora. Jimo tsisihe ba, bangu behoni. Behande. Mpira ngwendeleyao, mpira ngwena washe hausisi pvwari, amma we mwana majimo kajila uparisa. Changement. Changement. Mpira ngwendeleyao. Mpira ngwendeleyao. Mpira upvulwa kombora usiswa pvwari. Menya usai. Mpira ngwendeleyao, mwana mahadji ngenuwo. Ay, ay, ay. Mpira ulawa touche. Ha faida yaho wana wa Itsandraya. Mpira ngwendeleyao, mpira usiswa kombora pvwari. Amma hu. Mpira ngwendeleyao. Mpira ngwendeleyao, amma hu, amani na usalama ndo ribushiriyao. Amani na usalama. Amani na usalama ndo rimbiyao. Amani na usalama ndo rimbiyao. Amani na usalama. Amani na usalama. Mpira ngwendeleao. Mpira ngwendeleao. Mwananyasi Shiriki akuliliwa shukuru wa Simeon. Coup franc, eni na ulawa tu. Ndio en faveur ya Mahame. Mpira ngwendeleao. Ama gardien de but na ukosa. Amani ya usalama ndo walionao. Atake journaliste, ketsi ndjema usiwe. Shanga wana micro, keruni kembe. Ewa, faveur. Mpira ngwendeleao. Aïe, aïe, aïe. Mpira ngwendeleao. Azina, aïe, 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 aïe. Ese kila mame, andane furaha wendeza. Mwanama ra wendeza. Mpira ngwendeleao. Mpira ngodjihundrao harumwa ye milieu, mwana Mahadji ngenu wo. Ashinda utowa. Mwana Masalahu ngenu wo. Aïe, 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 aïe. Ama neuf kalishinda ya uparisa. Natiya, natiya, baki tima. Ibrahima, ndena utowa mpira touche. Mpira ula wa touche. Ha faida yahe le djira la Itsandraya. Mpira ula wa touche. Ha faida yaho wana wa Itsandraya. Mpira ngwendeleao. Aïe, aïe, aïe. Mpira ula wa corner. Corner. Ah, corner. Neuf na corner. Corner. Na yafunga no mpira. Touche. Mpira ula wa. Mpira ula wa touche, ha faida yaho wana wa Mahame. Mpira, ubakisha dakika chache. Mpira ngwendeleao. Mpira ula wa 22 hapvo ritsandza rambe 22. Hatwari kabisa, harumwa le goli la Itsandra, ama ye goli wa Itsandra haurenge. Hatwari kabisa. Mpira ngwendeleao. Allez, allez, allez. Mpira utolwa kabisa, mpira utolwa kombora. Aïe, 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 halatu kabisa. Halatu kabisa. Mpira ngwendeleao. Nyandru pveka ngamridungao harumwa ye RTCMC. Udja ye mana djune usiku malozi udja ye Ortega Live. Yotso sabikiri mwambieni ukana ngaridjihundrao harumwa o mshindo finale. Wekao ngaushindani wao baina yaho wana wa Itsandraya nano wana wa Mahame. Finale wekao ngendjao harumwa o nkade wahe tournoi wekao yende na u barnamajishiwa ne le djera la Bambao ha makuswada ya usaidia ye mnashioni Mbambao udjihundro. Mpira ngwendeleao. Ha dzitso la kitrangazadji. Ngasi harumwa ze dakika za hafula. Ha dzitso la kitrangazadji. Ngari, ha dzitso la kitrangazadji. Ngaridjo subuti rambe ukana hama owananyasi wa Itsandraya ngwadjoka udjusa kopwa la nne. Ngwadjoka ukana nyora nne harimwa ze mayo zahao. Ha dzitso la kitrangazadji. Mpira ngwendeleyao. Hatwari kabisa. Ay, ay, ay. Mpira ngwendeleyao. Mpira ngwendeleyao. Ngasi harimwa. Mpira ule mwana Azidini ngeno mpira. Azidini ngeno mpira unike mwananya. Ay, ay, ay. Mwananya Kamavinga kana shida ya uparisa. Mpira ngwendeleyao hatwari kabisa. Corner. Ha faida yahe ya Hamahame. Hatwari kabisa. Hatwari kabisa. Mpira ula wa touche. Hatwari kabisa. Encore, encore. Yewe. Arbitre sa. Basa imdjuse. Mdjuse. Wakati rilo nuwo unu, mwananyasi fundi Azidini hende na ulala pvontsi, amani na usalama ndo riwambeyao. Amani na usalama. Mpira ngwendeleyao. Hatwari kabisa. Mpira ngwendeleyao harimwa le gola. Hatwari kabisa. Ay, ay, ay. Ha dzitso la kitrangazadji. Ngarifushiwao ya ukaya wo mpira ukaza kifu. Kama hu. Ngasi harimwa ze dakika zahe ye mresadji mpira. Wakati rilo nuwo unu ngasi harimwa ze dakika zahe mresadji mpira. Ngasi harimwa ze dakika zahe mresadji mpira wakati rilo nuwo unu. Sha. Wo mpira ngwendeleyao. Ngarilindao ye ndumari ya mwiso. Wo mpira ukaza kifu. Wo mpira ukaza kifu. Wananyasi wa le djera la Itsandraya. Wananyasi wa le djera. Wana wa Itsandraya, wena urenge wakati unu. Wana wa Itsandraya, wena urenge finale wakati rilo nuwo unu. Ani, ridjo tamani riwone kapiteni. E kapiteni wa wana wa Itsandraya. Ridjo tamani riwone kapiteni wahe mwana, wa wana wa Itsandraya waliho. Wasiku wa leo unu harenge le kopwa. Mwanama, wasiku wa leo unu wo mshindo finale wa wana wa Itsandraya. Ushindi hurenge ye finale ho siku wa leo, furaha ilini uloni yo mwanama na yefu. Furaha kuu halisi. Furaha kuu halisi. Mwana, furaha kuu halisi parce que wangu wakarisiza twamaya, ye majori watru pia wakozo. Kapiteni wahatru wakozo, rema rouge, shari wana, alhamdulillah. Wasuli leo, shukran la kwa Mungu, Mungu ba. Ridjo tamani, osiku wa leo unu ngawe na finale ngapi, harumwa ye terrain inu, mwanama? Nne, leo ya nne, alhamdulillah, leo ya nne, alhamdulillah. Hama nde namna wekao mzishiya, wana wa Itsandra, osiku wa leo unu ngwakubaliyo. Wona déjà ngwona finale nne, wazirenga harumwa ye ntsi inu. Yapvo. Yase. Wakati rilo nuwo unu ngarilo harumwa. Wakati rilo nuwo unu, udjo tamani. Wakati rilo nuwo unu, ngarona weye furaha pvwekao. Ndiyo na. Ndiyo na wala waitsangaya. Waliwo nde trophée yane. Pvwekao wairenge. Wala waitsangaya. Waliwo na weye furaha. Waliwo na weye furaha. Wala waitsangaya. Waliwo. Wala waitsangaya. Wala waitsangaya. Wala waitsangaya, usipale wali. Walini waredja iwa tere. Warenge finali yane. Yapvo ngariwonao. Waliwonao. Waliwonao, wala waitsangaya. Waliho. Raha, raha. Arengisa we furaha. Waliwonao furaha na raha pvwekao, wo madhwamana waitsangaya wayanyisao, holiho ne trophée pvwekao wairenge. Wakati rilo nuwo unu, furaha na raha pvwekao. Wanyasi mwonda. Wala waitsangaya wairenge. Apvo wandjona ye. Ye cérémonie officielle pvwekao. Ngariwonao ye madhwamana wahatru wahisa. Wa. Harumwa ye cérémonie officielle. Ngariwonao ye madhwamana wahatru. Kwezi wananyasi wahe ntsi ya Komori, ntsi ya Komori ikao ipange ya masiwa mane, Ngazidja na Ndzuwani na Mwali na Maore. Usiku wa leo, ile bavu kuu lahe Ngazidja, hauna mene ile bavu ikao ndio kapitali ya Ngazidja, ile bavu la Bambao, wale na bavu wa tournoi ikao, tournoi hiyo, nitende risabi kirizamba kwa tournoi inu, ngaiparao le tournoi ya Adadi. Adadi ikao haka chargé sportif wa ile bavu la Bambao. Mwenyezi Mungu amba usafara, ongea ile fikira yahe. Journée ya leo inu, journée ya mwananyasi. Aba nge kwezi, djego djitukufu. Kana upatsa male, mana wakati usongo. Ahe, wajama. Taratibu, utsafuke ya mano na kabula. Ya mabese, ngaridjo kana makalima mayili pvanu. Makalima ikao. E makalima yao, ngaridjo rongoa. Ni dhwamana wa wanazioni. Zutu watru Fakridine. Na kalima mawili ikao ni lazima ni rongoa. Ni PCC wa tuwenda nao. Shana mbia ukana nguru zuki wa hera salani. Yadje arirongoze. Wakati iyo ridje ridjie ndziani, ritwele babu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani, ngarongozi wao, président. Djiwani. Na mwando, ngamdjorenge fursa inu, nishukuriye e membre conventionné wa wananyasi wahe Cohésion des étudiants et stagiaires de Babawa UNIZIK. Warenga e fursa inu leo encore une fois, watsanganye ma membre conventionné wahe AICT. Ha ze ntsavu ikayao ngazitsanganyao wana wa Komori wadjihundra harumwa entsi ya dunia. Yapvo ndo ukaya riombe Mwenyezi Mungu, ike tsi nda zinu bahi. Sha heni namna ikayao ngamdjo tsanganyana pvwadzima, wana wa Komori wadjihundra harumwa entsi ya Tunisie. Sha sontsi pia ritsanganyane mihono bala Allah, yapvo ndapvo ridjo wamini ridjo henda usoni. Yapvo hayizo tsina ukamle haku, sha ndo tsoka ribushiriye o wananyasi ikayao waka uparticiper harumwa ze ntsavu zinu, no raha watsutsengelea riwapare haku haku, ukaya rikantsi pvanu shikomori. Yapvo ngiyo haku, heni wananyasi walo pvanu ridje ritsanganyane pvwadzima. Yapvo encore une fois ndo tsoka hutimizi makalima hangu. Ni saluer ze efforts zahe membre conventionné wahe AIT, ikayao ndo wahundra ze ebaki, harumwa e coupe ya leo wahundra na ushindzi. Naomba Mwenyezi Mungu, na yenshi ye Komori, na yenshi AICT. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvo hakada pvili ngaridjo para zuko tu Asalani, ikao nguwakili ele bavu la Bambao, mana nguwakili e PCC watru, o Père David, adje arinike le kalima lahe kwezi, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha dzina lahe le bavu la Bambao ikao ndo laka uresa ze ntsavu zinu. Ha dzina lahe e dhwamana ikao ndo utrendeo, au ndo ulo matso, harumwa e shama shinu, apvasa inu ukundu eli shelesiwao, nande mwana mama mdzani wangu, mwanashe wangu Père David. Pvwadzima ne rais, au ngamdjo hamba pvwadzima ne sénateur ikao ndo ushitrendeo shama isho, waniwakili ili handani handani nireshele marahaba e mazama, ho ujimlifu hayo, yakubali udja yarenge funvu pvwadzima ne le bavu la Mbadjini, hausakariha, samahani, ha bavu la Bambao, hausakariha harumwa shughuli ya madai. Hayizo le bavu la Bambao, pvwadzima ne madhwamana wahayo, ngwapvesheleao haku tsena marahaba mendji, na ushukuria, na ubushuria uzade le bavu la Itsandraya, na hundana no ushindzi harumwa e coupe ikao ndo ledjera la Bambao, na kawi ele sa kuwana. Apvo nge, ho upande wahangu mimi ndo ubushuria uzade hayini mndru ikao ndo yakautsaha pvanu, Mwenyezi Mungu yadjaaliye uka hayini yakoza pvanu, Mungu yandreke kadjakoza haku. Mwenyezi Mungu yamnike unono, na uomba Mungu ike ze ntsavu zinu zidjo hendelea hayini wakati. Ili zidjo endjeza una uwadzani, Mungu pvwadzima waho wana wa Komori, wadjihundrao harumwa entsi ya Tunisie. Akapakana hapvo, ngamdjo marahaba mendji, Kwezi karina ukawale, karidjoka, albabi, angalia umu. Ngaridjo mpara mwananyasi zuku watru Suleimana, ikao wayi mfaume, hamwa wafaume wa Bambao, na ndo wafaume wa Komori, mana miongoni mwa wandru waongoza, wandru ikao rangu djana hata leo wakana shama mdzadze. Leo hadja harenge si wanashe wahe wa Bambao, nguriongozo, mwanadamu ikao haka ancien PCC maha mili ya kamili. Haka mengoni mwa wandru watsongeza leo rilo na shama sha wanazioni ikao ngarishiparao AICT, leo tso ye Mnyezi Mungu adjaaliya, ngu ongoze Bambao. Ngaridjo mpara, rimnika attestation yahe ile bavu la Bambao, yanike e capitaine wahao kwezi. Assalamu alaikum. Chargé sportif wa Bambao, ngodjo dja urenge attestation yaho, na zuki watru Suleiman. Ngaridjo upara zuki watru Fundabuni, yadje yanike le bavu la Washili attestation yaho sha. Chargé sportif wa Washili kwezi. Ngaridjo para zuki watru Hamada Asadi, ancien président wa RCI, wa wanazioni wa Komori, yadje yanike le bavu kuu la Isandaya ya attestation yaho, inshallah. Chargé sportif wa Komori. Ngaridjo enda na upara e mwananyasi zuki watru Farid Yusuf. Yadje yanike ele bavu la Mbwankuu ya attestation yaho. Chargé sportif wa Mbwankuu kwezi. Ngaridjo mpara apvanu inu ancien secrétaire général wa AICT, Mohamed Farouk. Yadje yanike le bavu lahe Mbude ya attestation yaho. Chargé sportif wa Mbude kwezi. Ngaridjo upara e mwananyasi ancien président wa AICT, yadje yanike ele bavu lahahe, ndele kuu, ndele bavu la Mbadjini kwezi. Attestation. Ngaridjo upara ye mwananyasi VP wahe AICT, harumwa wakati ulo unu yadje yanike ele bavu kuu la Hambu, attestation. Ngaridjo upara e mwananyasi komiseri wahe AICT, bwana Mhadji, yadje yanike le bavu kuu la Mitsamihuli attestation. Ngaridjo upara bwana raisi mzamani wa AICT, Farid Msaidie, yadje yanike le bavu lahahe, ya mame kwezi attestation. Ngaridjo upara PCC, ikao ngurumwe Bambao, mkezo bwana sénateur watru, wakati unu, yadje yanike meilleur joueur, ikao Abbas ya mama, yanike meilleur joueur, ya hukari para waziri ya prestation. Ngena namna itsaunu kwezi. Ngaridjo upara ye mwananyasi PCC wahe AICT, yadje yanike ye meilleur buteur, Fakridine, attention. Ngaridjo para, ngaridjo para mzito watru, sénateur wa entsi ya Bambao, yadje yatowe omuhuri wa mwando wahe, au omdai wa mwando wahe MRP. Sha unu mdai ikao, kama kawaida, kudjaya, sho usiku wa leo, top 3. Sho usiku wa leo, sénateur wahatru Atamani, yadje yanike masha wahe Merwan. Mdai uwo, wakati ikao, wafanya miradi usiku wa leo. Wananyasi Merwan kwezi, mkaro usiku wa leo. Ridjibiwa, ridjibiwa, wallahi ridjibiwa. Masalani. Saidi. Ngaridjo. Ngaridjo liwa hali pare na Victor Fakridine, yadje yanikiwa mdai wahe, ni PCC wahe ASP. Mojeri djadjo. Victor, Victor. Ngaridjo rudi ripare PCC wa Bambao Kadabini, yadje yanike meilleur joueur wa, inshallah. Apvaha inu ngaridjo para kapiteni wahe meilleure équipe yahe wanazioni walo wa Tunis. Ngaridjo subuti na meilleure équipe parce que on a les équipes zindji. Nando wananyasi wahe bavu la Itangaya. Waswani kwa mdalo hao na président wa wanazioni. Kutotowe kupi. Unike kapiteni wahe yentsi ya Zambia. Yabo, sénateur Ngozo Mdunga yabo, usalishe président. Wale wa unu, wala wa Itsandaya warenge. rishandji. Wangalizi watukufu, mwaka udjihundra harumwa ye RTCMC, udja ye Ortega Live. Ewa, apvaha ngatsoenda na wangalizi watukufu, mwaka udjihundra harumwa ye RTCMC, udja ye Ortega Live, udja ye pvale djine usiku Maroc. Yo tournoi pvekao, ikayi barnamajishiwa no wananyasi wa hele djina la Bambao, ha makswada ya urekeza ye mwana Mbambao yakena, yaketsi ro, eze tabu, ye mashaka, ili rishinde risaidiye ye mwana Mbambao, ile makswada wa ulula, ujumla wa ulula, ili risanye, risanye pvadzima, rifanye tournoi, ili rifanye fair play, ili risaidiye ye mwana Mbambao, ile makswada, shukuriye, ye mwana Abdallah, nishukuriye tsena ye mwananyasi Docteur Siam, président de la Farantsa, mdiri jumla wa RTCMC, warisaidiya hakuu, ili rishinde rike pvadzima, wana wa Bambao, Tamani usiku wa leo unu baada ya timizi ye shughuli pvekao, ika makswada ya usaidia ye mwana Mbambao, ili yakentsi ndo harumwa entsi inu, yapvo wakati unu riparisa, mengoni mwe madhwamana, wekao eka le djira la Bambao lihime ha ufumbatro harumwa entsi inu, zo nde ze juhudi, nde ze nvu zahe zwiki watru, kwechi wahatru, mwananyasi mbaba wa David, yapvo ridjo tamani, usiku wa leo unu yariwonese ye furaha yalo nayo, holiho nde shughuli pvekao hayandaliya, shughuli pvekao ikao ndjia harumwa nkade wa usaidia ye mwana Mbambao djihundro harumwa entsi ya Tunisie, zwiki watru mbaba wa David. Assalamu alaikum. Yotso shukuru ya Mungu handani, ena mne shughuli yapvira, mana mkapvanu pia mmono, ye shughuli. Kapvadja paroka shughuli, tsuka inda wikaya hangu, sha pvakadja paroka shughuli ya shinda ya nimewa ina namna inu, eze ndrongoo zapvirano. Na ushukuriya ye media hatru, Ortega Live, ne directeur wahayo. Ne RTCMC, ne pvanu dju ne RTCMC, ne pvanu dju ne ne pvanu dju pia, haina mbawa ya matangazo ya heli ya Ortega Live. Donc, ngambushuriyo, ho wana wa Komori wontsi, ne ze ndrongoo pia. Wassalamu alaikum. Apvo hata mpaka na pvanu, wangalizi watukufu, mwaka udjihundra harumwa ye Ortega Live, nane RTCMC, nane pvanu dju ne usiku Maroc, mkapvadzima ne mwananyanyu mwandzani wanyu, Ali Mistwai harumwa ze pazi za swauti, mwekao mkauzishiya randzi nde wakati ula hata na pvaha, harumwa ze cameraman, mkapvadzima ne mwananyasi, mwanama mwandzani wangu, Ahmada Habudu, ha dzina lidjulihao Aladin, mwekao wo nde mndru mwekao hazingara ze kamera zinu randzi ndo wakati pvekao randisa ye shughuli na tabasa, yapvo hata mpaka ne yapvo namkubali ze ntrosa za hishima za wandru pvekao waka harumwa ze technique, ili wo ye shughuli ya leo ipvire harumwa ye dunia mafi na Docteur Siam, randzi leho la Farantsani, nane mwanama, na Dji Mohamed Shisi, udjihundro harumwa ye Shisi wa Shamaore, nane mwanama Said Ali Bakar, Ngasina udiwaza ye mwanama Elamine Mapolo, udjihundro harumwa yentsi ya Komori, hata mpaka nda yapvo mka pvadzima na Ali Misto ahira ntsi da hunu Tunis, mdji wa yezi wahe ntsi ya Tunisie, hunu Malabul Kura ya pvanu Babu Lansal, hata mpaka nda yapvo, tosa na salamu hodju yahanyu.